posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 3 December 2024. Takani kumbu mumvesere kuti kodi Bon Kalindo lero monga mwa nthawi zonse wayankhula zotani. Uthenga wanga wa lero waulere ukupita kwa mtsogoleri wonse. Ndikunenatu amene ali mtsogoleri, khandiwe mtsogoleri wa ziko, khandiwe wa chipani, khandiwe wa tchalichi, khandiwe malo ena aliwonse amene ali mtsogoleri, khandiwe bwana, uthenga umene ukupeze kunena kuti Mulungu ndi wachinsisi. Mulungu mene analenga munthu anampasanso mzimu wa chiziwiso. Mulungu anapereka mzimu wa chiziwiso kwa wina aliyense. Ndi chifukwa chake ulo makolo athu kalero ankanena kunena kuti amati akanyamuka ulendo akangopunthwa amabwerera. Nthawi zinanso tiyeni ife Amalawi tizimvesera mzimu wa chiziwiso umene muchizungu umatchedwa kuti instinct. Nthawi zina munthu ukamapanga chinthu instinct yako imakukaniza, koma ambiri mmakakamira zosatira zake mmakhoza kukapanga ngozi. Ndikumazanena kuti akomatu munthu yakuchoka ankanena kunena kuti ineyo sindikufuna kuyenda, mzimu wanga ukundiresa, koma ena amakakamira pakana amakapanga nazo ngozi. Imene iyi ndi an early warning sign. An early warning sign kapena instinct ndiyofunika kumamvesera. Munthu uzimvesera chimene moyo wako ukukuza, monga mmene ananenera abusa akumvama. Abusa akumvama akulalika siku lina mvama CCAP. Ndikunena tu awa AMCP anapitira kuti ati akapepese chifukwa kuti ati anyoza chinyawu. Mbusa wolimba mtima kwambiri, ndimamukonda mbusa amene chifukwa amangoyima pa chilungamo. Abusa akumvama ananena kuti tiyeni Amalawi tizimvesera zimene moyo wathu ukutiuza. Tikayitanidwa olo kuphwando tiyeni tizimvesera kuti kodi moyo mzimu ukukuuza kuti upite usapite, imene imatchedwa kuti an early warning sign. An early warning sign ikachitidwa ignored, mapeto ake imakhala disaster. Munthu umakaona zinthu zimene sunazione, umakakumana ndizoopsa kumene ukupitako. Uthenga wanga mama wa uno upite kwa Lazarus Chakwera, amene ndi president wa ziko la Malawi, amene analowera kuzera ku ubusa, amene anthu anamukhulupirira kwambiri kuti mbusa ameneyi apanga mawandazi, ndipo anthu ziko lonse lidagwedezeka. Mmene amayenda ndi malemu chilima akamauza anthu kuti khulupirirani, ndikhulupirireni, anthu adavomeradi, anthu adasangalala kumukhulupirira Chakwera kuti achita deliver. Ndikunena tu Chakwera uyu pakali panopa waononga zikoli. Uyu pakali panopa akumutcha kuti sopano ndi nzati ya chitukuko, chitukuko cha enyake. Uyu chiseko cha mupanayi amene akuona ngati ndi sopano ndi nambala 1 kuposa Mulungu, amene mzinda wonse walilonge mukayenda mupeza mabillboard onena kuti Chakwera 2025 nzati ya chitukuko. Atajambula misewu ya ku China ya aid yopasidwa osakhala yomangidwa ndi ndalama zathu. So kaironso mwina popeza andale amayiwala misewu yanapempha ndipita wa Mutharika kuti imangidwe misewu imene ya mulilongweyi, imene wina ache akuzikonya kuti ati ndi yache, akufuna kuuza ziko lapasi kuti iyeyo ndi nzati ya chitukuko. Koma andale mmapusisana kwambiri. Munthu andale ndiomvesa chisoni, amakondwera kwa
kwambiri ali ngati amwandionera pati, amafuna aziwomberedwa m'manja. Akamamuombera m'manja iye kumtima mbe, kumamuuza kuti bwana iniyo ndisakunamizeni, ku constituency kuno anthu sakukufunani, ziko lino anthu sakukufunani, amakwiya munthu wandale. Ndipo ma warning sign amabwera ngakhale olo kwa MP, warning sign imabwera ngakhale olo kwa kansala, warning sign imabwera ngakhale olo kwa bwana pa company, ngakhale kwa president, kunena kuti zinthu sizili bwino. Umatha kuziona weka olo chibwenzi chimene kuti chibwenzi ichi chikutha ichi, olo banja limene kuti banja ili likutha ili, olo galimoto imene kuti galimoto iyi ndionongekera, imakhala ndi ma early warning sign. Early warning sign ndiyofunikira kwambiri ya Malawi kumayisatira. Choncho uthenga wanga uwu kupita kwa Lazarus Chakwera kunena kuti achimwene kunja kunoko anthu akuoneka kuti sakukufunani. Ndipo it is very very dangerous to force yourself on the people kuti akakuvotere kuzera kubera. Ndipo munthu ukabera uziwe kuti mwayi wako wonse umachokera pompo, ndipo umakumana ndi mikwingirima. Izi zikukuchitikirani kwanu kulilongwe, anthu kumakukuwizani achoke Chakwera, ndikumakutchulani mayina osiyana-siyana, ndipo anthu ali ndi mwano kuphatikiza ndi zinyawu zomwe kumayimba kuti chikangawa iwe uchoke, kapena iyayi Mr. Mafuta muchoke. It is an early warning sign yokuziwisani abwana Chakwera kuti zinthu zanu sizili bwino. Ndipo musalolere mukanakhala kuti iniyo munalidi ndi mzimu wachiziwiso ngati mbusa, musalolere kunena kuti anthu ena akupusiseni ndikumakuwuzani kuti bwana imanibe ni imani. Chisango cha 2025 ngakhale olo mutati mudzabere muzawine, muziwe kuti ndi chiyambi chanu cha mavuto, ndipo chuma chanu chonse chimene mwabachi chizathera nthawi yomweyo. Tengani phunziro la amene zachitikira ku America. Joe Biden akupikisana ndi Trump, ma advisors yake anamuuza kuti abwana ndi mmene tayionera climate kapena political climate, iniyo musaime. Ndipo Joe Biden anamvera, ngakhale anamusankha mkazi amene anapanga kampeni yoopsa kwambiri koma zinalephereka. So kairo tili ndi ma advisors a president amene malamo kuti amuchite advise president iwo amalikiridwa kuti president achite advise. So kairo tili ndi anthu amene ali ndi ma senior MCP members amene ndi azatenge sangathe kuchita read on the wall mmene zinthu zilili, kunena kuti ku Malawi kunoko kulibeko kuti atuku ndi kwathu ku Central Region. Ndi mmene zavutira mwanthu akutukwana pena paliponse. Akanakhala ena a MCP ma advisors anzeru amene safuna kuchosedwa ntchito, amene sanapitire kumene koko ndalama, akanamuuza president kunena kuti bwana mukaona mmene zikuchitikiramu, it is an early warning sign. Olo munthu muthupi mwako ukamafuna kuti udwale usanapite kuchipatala kapena matenda asanakugwire, umamva zizindikiro kunena kuti komatu ine thupi langa sili, thupi langa ine likuoneka ngati likusintha. An early warning sign, mzimu wachiziwiso. Bwana mukanakhala ena kuti mukupitirizabe kupemphera, mukanaziwa za mzimu wachiziwiso kuti anthu sakukufunani m'Malawi muno. And it is even more dangerous kuzikakamiza pakana mukafike size yoyuza mathematics ndikubera. An early warning sign ndija yachitika ndi atupere ija ku Eastern Region. An early warning sign ndija yachitika ndi Arthur Peter Mutharika ku Nsanje. An early warning sign ndi ikuchitika kunena kuti china chilichonse chimene mukupanga chikuziwika kuti mukubera, mukugula anthu ku Mangochi kungati ku Monkey Bay. Bwana wakumeneko wa MCP amene ali msungichumaso wa Japan akugula kumeneko ko makhadi ndizovotera. It is an early warning sign. Munayenera kuti
mupange machawi, muganize mozama, zinthu izi zisanafike povuta. Chifukwa tu bwana usogoleri wanu mwina anthu amakunamizani, koma ine ndikuwuzeni chilungamo, ngati kuli president wesi, president amene anthu sazamuyiwala, president amene waonesa ziko likuti anthu amavutika, president amene wapanga zinthu zoopsa zimene amalawi azakhala akukumbukirabe moyo wawo wonse, ndiye ndi inutu. Koma popeza anthu andale amakuumbira m'manja kumanena kuti iweyo ndiwe wekha iwe, kunali anthu otchuka andale, mwafuse mmulanje muwanalimo, kumpotoku analiko, kulilongwe kunali anthu ena opsa akataka kupeza iwe ndikumangozikozera, onsewo anathaitha. Iniyonso ndinu bwana munthu olengedwa ni Mulungu, munayenera sanga muchite read on the wall ndi mmene ziko liliri. Koma izi za mathematics zimene mukufuna kumabera zisankhozi, ndamva chisoni kwambiri kumanena kuti kunsanja atangopita muthalika the following day zulo munapita kumeneko ndikulamula anthu anu alamula kuti NRB asakale m'mastation asalembeseso anthu chifukwa mukuopa uthenga umene watipeza kale. Izi mukupanga izi ndi cholinga kuti mubere muzaziona bwana mwapanga zinthu zoopsa. Ndipo pakali panopa tikunena panopa ma senior investigators wonse aku ACB mwachosa, mwapanga transfer, ena apita ku Ministry of Transport, ena ku Education, ena ku Homeland Security, ena ku Agriculture. Chimo lawo ndilonena kuti amafuna afufuze milandu 84 ija imene ili connected ndi SATA amene mwamukhululukira chifukwa ndi nzanu. Kumalawi kunoko amene amamangidwa ndi anthu amene amabati nkhuku, anthu osauka, ndi amene amalowa mundende. Koma onse olemera samakhululukidwa, amakhala ali onse olemera amene samamangidwa amakhala akunjoya immunity ya president. Koma amene amamangidwa kumalawi kuno ndi anthu osauka, ndi amene ali pa mavuto. Choncho amalawi muziwe kunena kuti president Chakwera anamukhululukira SATA, anakhululuka milandu ya anthu onse amene ali connected ndi kuchalichi kwache. Ndipo tikunena pano chifukwa ma senior investigators yaku ACB amachitabe work on the 84 dockets zimene yekha president yo analangiza kapena kulengeza kuti kuli milandu 84 yonse ija amaifufuza amene wa ma senior investigators 5 aku ACB. So kairo amene alowa pa mpando wa Martha ndi MCP, achimwenewo ndi MCP, ndi anzawo onse osatirawo onsewo ndi MCP. Ndi anakauza bwana awo kuti mmene zingakhaliremo tiachite transfer onse amene akuchita investigate the 84 cases. Motero kuti tikunena pano ku ACB anthu onse amene akaonekako kuti ACB yo akhoza kuyipanga machawi ndikuwagwira anthu ndikuwamanga, chuma cha ziko ndikupulumuka, achosako chifukwa akuyendera jaimachidwa kuti Mateyu 21 verse Mateyu 21 kuzafika 22 pamene Peter kapena Petro anamfusa Yesu kuti kodi ndingamukhululukire m'bale wanga kangati ka 7? Ndipo Yesu ananena kuti 77 times. Chonje popeza wandi abusa akufuna akhululukire anthu 77 times, munthu mmodzi azimukhululukira ka 77 kuliyendesa ziko mwachibusa. Choncho ndi chifukwa chake kumalawi kunoko nkhani zokuba sizikutha. Kumalawi kunoko mukamayembekezera kuti muzakhala ndi chisankho chabwino, amalawi muyiwale chifukwa ngati meki ikulephera kupereka ma allowance kwa anthu ake, meki imene ikuyendesa zisankhoyo mupite ku blanta ya office meki mukapeza kulibeko mazi,
komanso anthu akhala kumene kokosono mwezi uno wa 4 sana apase ma allowance yawo komanso ngakhale salary. Do you expect credible elections? Muziwe kuti Amalawi muli pa mavuto kamena ziko lino tili pa mavuto ndi usogoleri umene wachakwera, ndipo kubwereza zimene izizi kuzibwereza izi ziko lino lizatha lonse, anthu lonse tizafamo. Sogoleri ali wesi uyuyu ndi anthu aje onse maorgans onse aboma. Choncho pakufunikira kuti Amalawi muganize mozama. Ngati simuganiza mozama makamaka inu a opposition amene mukufuna kuti muzakhale asogoleri koma mukupitirizabe kugona, mukaona anthu mene achulukira muja mukumaona ngati onse analembesa, muziwe kuti enawo sanalembese. MCP anapanga mafilimu osalembesa madera amenewo kumpoto, Eastern Region, Southern Region kumene kwa anthu sanalembese. Ndeolo akutabwera mabilions ya anthu m'misonkhano mwanu monga mmene ndinanenera zulo, chanu palibepo chifukwa awa kwawo ndikubera. Musamale kwambiri, samalirani a opposition. Komanso izi zomanena kuti ndifuna ndiime ndekha, siku lina yake kanga kanaolera pansalu. Boni Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child amene sinimaupa, mwana wa Chiabe from Njeza Village, TM Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Unaluyankhula kwa Boni Kalindo lero lino pa 3 December